Mheshimiwa Matiang'i nakorete video yene ngagotinga Nyamira nekuganite sana bono nekuganite tikang'irorire goteba boigo kuregesa twanyorete county government Nyamira nyanya koba stable ing'e county government ne county assembly bakore egasi buya ping'ora batabwatise egende yonsi twabeire togochanika buna Nyamira into togosieka ase amagenderero bono babekire impeachment motion batete korusia omogavana obisi miaka etigarete na ebere abwo uchaguzi tegokorwa monto otigare ekerogo onye bakomoimpeach akorogwa ng'aki Gesami James bono inche naroche ng'a nokora kwane kore ebiongozi ebionsi bitagete chisegi chia Nyakobo egaro oyo maganye campaign atebe nokondwani barenge oyo ndaganye campaign atebe gavana yangete koba chibesa lakini ngochandeka abananchi para nchiro osigwa mache taretu chichiro na emechi ntotwara chisukuru chikwagachwa totigare eroro nene Nyamira boro sana nene mpaka next term akatoboti teyo Gesami na Nyaribo teyo bono gusaba kwane usi Matiang'i nuko arangirie meeting ya Nyamira county government yonsi plus county assembly biria barangirie meeting igari bwa Nyansiongo abananchi topime toigwe list torengo tacha esababu kurangirie meeting no go solve chishida yebona abagaka babo tore CMCA chigusana Nyamira impeach motion litaraba yakogera telebija Nyamira tukore na mega singenjo ebotirigo juno telebija nendo Mheshimiwa Matiang'i bono gamba na Nyaribo ne gavana ari Nyamira tobendi kuinterfere lakini watabeke manepi gavana Matiang'i omwete kiama akabe gavana antali Matiang'i tali gocha koba gavana akamwa ekirogo akamwani echama paka mumuruma wa Matiang'i narese county government akore gasi okoro John Matiang'i igobo iri mboro wase Matiang'i ne county government ya Nyamira bona ari gusaba Mheshimiwa Matiang'i abwate Nyaribo murangeri amuburia amaswali ayonsi pi ebyo chikogera ko impeached mbindo kiebe tonyore clarification Matiang'i aruna akora CMC chichamo amangana yakire Nyamira tonyora amagendero neba no mwako yo mubuka tugusaba neba 2026 buoka oyo twakolere ready basa tobwa tikende neba 2026 buoka iga tonyora amagendero tukolere at least yetam chikampeni chitaraso yakora bono yekire kiro mondaro chenga kawaida Nyamira kutora chishida antu kuruana chikaunti chindi chikasina kugendera nsababu kieko kya CMCA chikote impeachment motion kyango batekera CMCA chitu chiko kwa Nyamira aka bonzi pi okagamba ro chisi bakuchukuchi abange babo bametisi bakuchukuchi ibitina byuka balengereti ondete omungwana kogenda omungwana ara nategera kudiuki masira ngate no Nyamira town ward omungwana oyu asagenda campaign yoka gukwana tali gukwana ningi Nyamira county ya kor gusingi bangete gukora gusingi ya gebangete chirende magendro teya gwadora akirite ebinda kugamba byuka munari two term broad based government alafu nende mnakugamba amang'ana y'abananchi ikulingana ne igetate tochigokora baadaye
mna bono ate tochikoba oseno mpia ate tokoba ore campaign agase nebete tense mbali kukwanira bintu nyamire bange tokora onye mechando kero mbali kukwana na kiba kunyetatua nyambiaki sesa no muntu wange sana governor era nechi campaign yale tikakonya matiyangi lakini tikante benga asichie msiye titaba ndukira no bisini chenye mire chonsi chijenzi chicha kwatebanga nyalipo mastuko bono kwekatwa mwe torusha bangwana obisi abakana bangina abangwana bangi chi street mbamete ngibakora kibaho cha kusaba chikura bye yako gara umuntu olete impeachment motion otari kijana no mugaka alafu kintu kyansekia inga nyaba akuika osaba umuntu akusaba kairili yake ekinkekyo umuntu akusaba kairili yake nabengo umuntu akusaba amagwito umuntu ngasa nkonye nkuru umuntu mwaka nchera kyo kusaba kairili yake ncherake amasaba okurwa ochokore kintu ikebe antu togusaba twatera twasaba abagorere babwene twasaba enchalesire twasaba umuntu anyore gasi ayo gusaba gukore gasi yonde yali bonto motageti nyamira county 2027 akiti gakole tamya chibese chabwati chinyamira chirakole gasi amagendra rakorwa ndomo tageti 2027 eningo chikokora ndi analysis toligere naki ase chigavana chichonse pi ngoto chekaranza ngo fast or fit ningo raba sikubo bogavana na kiboko kenda sima tiang Naruto kabona mangana raida ntokobo ati nendo yako soli embega sini nyamira matiangi tobase ko mbigenteke leta bakusia bamo nyamira is the biggest test ya matiangi nendo omaite twanyora nyamira ya kurigas egavana ya kurigas kabisa chimsi chirigas itoko ndisikal tubote yabantu nga muruji matiangi bunaro seti nyamira turuji gavana chia nabo tutagete chikaunti chinde Jones pi chirosi buna nyamira bono kama tiangi bo gavana ko like ipyaga eyamo ya Jubilee kego bo gavana kurwa period ekike okonya ekyo igeko konya bono matiangi tosibili nyamira so wanja twachandikira women report kuchia chimpi chiri kuchia chimsiene zigichire egavana iri bintu bya ene mocha liko sawa yani nyamira no we need a change